Nkawd ua nam xwb. Ab mom no tus tuaj txog tsev na cas tsis twm. Ntawm tias GV Super, tsis paub niam nkawd ntawd xwb. Cov no yog Hmoob Oklahoma na, tuaj mus Duluth, Georgia. Cov no ces ncig yuav khoom noj kom rau plab nkaus xwb na no. Phim ntau, phim ntau. Txhob raws, txhob raws li no, txhob raws, txhob raws tag na. Hold on. Ua ntej. Welcome tuaj lub taj laj, tuaj lub taj laj. Order tau. Mas me nyuam, lub taj laj no mas muaj khoom noj khoom haus ntau kawg na. Mango, tsis kiv pheej yig thiab na, ok. Yuav tsis khaws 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 khaws. Lub no mas ib lub no xwb, lub no koj tias li ob phaum peb phaum os. Tsis pheej yig na. Ua cas tsis caj laub no los? No, Es nej cov laus tsis yog nyiam noj cov daj ntawd es kom muab noj. Noj mus ntxuav plab, ntxuav plab. Noj tag hais sib tus mus xav yog ib noj tsis. Noj ntxuav plab. Zoo no ces yuav dawb xwb. Dawb xwb na. Dawb, dawb, dawb. Lwm tsib do hau, lwm tsib plaub. Cov pem no yog poj niam, cov no txiv neej tsis paub hais. Txog mus txog. Yog mas txiv neej tsis paub ne. Ob, kuv txiv neej lawv cov no no pog ntho nkaus ntho nkaus. Tsis ua, cov ntseeg. Txav los yeej tsis sib rau. Tej los yuav cov mi ua. Cov no ne, cov loj dua. No yog free xwb na, free dawb xwb na. Noj dawb xwb na. Noj dawb xwb. All free. You're free. Noj dawb xwb. You're free. Noj dawb xwb os. Noj dawb xwb. Noj dawb xwb cov txiv na. Txaus. Peb tuaj tab laj na, tuaj muab los yawg txiv yuav tag. Mas koj tu qhov niag Peb noj mov su tas ces peb cov mov su pw. Peb ho noj noj txiv hmab ntoo thiab thov sawv daws noj thiab. Peb yuav lawv khoom ntau tiag na, khoom puv vaj puv tsev li na. Koj tsis nqa no mus tsaws tau. Peb tuaj zaum no ces yog peb tuaj de txiv xwb na. Koj txiv muab tsaws no tod, koj txiv tsaws tod. Tsaws no tod. Honey, honey, pais na.